Abantu nigo bagenderete kuburiwa wesokia erio konyora echanjo y'uburwaire bwa COVID-19 anene achinga kicheruse yega chinga kiboigo wizara yobochenu kubwatrana nebyombe au gatia bekyombe kia Amref kigenderete kwene kiabuna ngosemia kirabanto gosabanto bonse babere bakonyora echanjo yega anene ase county ya Kisii ayangorengana no mu director wobochenu ase county ya Kisii Dr. Geoffrey Otomu oyoboigo oburiri abantu kugendera kubwatia ebitango bya begetwe eri wetanga kurwase okonyore ebinyinyi ebiga aboigo ase aenekire buna obigose ninge chanjo ya COVID-19 etabwati makongwandonsi aso mubere bw'omuntu oburwaire bwa COVID imbororo robado abantu gonya ko nyora bole no nyanya sao konyire mbuli koba very serious, but if somebody has comorbidity chigabuna diabetes, cancer, pressure naboko nyoranga bwa mo buire nande obuguma bwa sirire igo kubwaterana n'abashikadao baito Amref ntogenderete kumobilize abantu asoko nyora chichanjo kiri kya COVID igo nda kwirari bageja asoko encourage abantu baito inga soka asikinamba nabone ruseyega soka kabisa inchumo betu kisindani kiri booster ase bali banyoje kiri cyabo ibere cya kawaida batiese bali batara betu egogera bina togonya kobori abane bali babwato bwoba nikiga nekingiya mbuyakire necyo gotokonya omubero twale chinguru no nyoro burwiro bwa COVID kwanyora mbuli ko bwa mubere na mbuli ko nyara go kwambukira abande baminto intaite kwiraniria abantu baito ngambi yamona soko bwatera natuwa bwateranire etuwa bwate target yogo vaccinate abantu 700,000 asabona igatwikira abantu 300,000 igo kwiraniria baliba tuwa bwaterane bagatwikire ngambi yamono ase abantu bali 400 abantu abanene abana myaka 18 gochigoro batara betu please tumie ruseya igatubwate ntambe koranga abantu bakire nyaktari cheito bairwe poste yo erinde totanga urwero.